Чӑваш наци вулавӑшӗнче паянтан чӑн-чӑн ҫулла хуҫаланать. Хӗрарӑм ӳнерҫӗсен ушкӑнӗн тивлечӗпе «Кӗмӗл ӗмӗр» галерея йӗркеленӗ. Пӗлтӗр вӗсем ҫурла уйӑхӗнче Андриян Николаев ҫуралса ӳснӗ Шуршӑл тӑрӑхӗнче пурӑнса ӳкерчӗксем тунӑ. Кӳлӗ-пӗве, ҫырма-ҫатра, вӑрмансемпе уйсем, илемлӗ тавралӑх. Андриян Николаев космонавтӑн ачалӑхӗпе, пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑсӑкланни пӗрлештерет ҫак ӳкерчӗксене калӑпланӑ хӗрарӑмсене. Вӗсен йышӗнче художник пӗлӗвне илнисем те, ӳкерме хӑй тӗллӗн вӗреннисем те пур. Тавралӑха, илеме туйни киҫтӗк тытма хистенӗ хӗрарӑмсене. Музее кайса ҫӳресе Николаев вырӑнсенче чиркӳре пулса, ӗлӗкри чиркӳ, сӑрт ҫинче ларса пӑхса унта Николаев пек, космонавт Николаев пек ларса пӑхрӑмӑр. Николаев вылянӑ ҫырмасенче пӳртре пултӑмӑр, ӳснӗ пӳртре. Унта ларса пӑхрӑмӑр, сӗтел хулӗнче, сак ҫинче ларса пӑхрӑмӑр, япаласене тӗкӗнсе пӑхрӑмӑр. Хӗрарӑм ӳнерҫӗсен ӗҫӗсем арҫынсеннинчен хӑйне евӗрлӗхӗпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Вӗсем хӑрӑк турата та ҫӗнӗрен чун кӗртме пултараҫҫӗ иккен. Ҫак шухӑшпа чӑвашсен пӗрремӗш художникӗн Алексей Кокель тӑванӗ те килӗшет. Светлана Кокель кашни ӳкерчӗкре этемлӗхӗн черченкӗ пайӗн шалти тӗнчи сӑнланине палӑртать. Хӗрарӑм ӳнерҫӗн картинисем арҫынсен картинисенчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн тӗсӗсем вӗсен ҫав пек нежныйрах, хитре, чечексем нумай ӳкерме юратаҫҫӗ. Арҫынсен питӗ мӗнле калас, контрастныйрах ӗҫӗсем. Хӗрарӑмсен вӗсем чунӗсем те ҫав пек ҫемҫе. Куравра чиперуксен чылай ӗҫӗпе, тӗрлӗ жанрпа тата меслетпе тунӑ ӳкерчӗксемпе паллашма май пур. Вӗсем ҫине пӑхсан хӗрарӑмсем ҫут ҫанталӑк илемне ҫивӗч туйни тӳрех курӑнать. Республикӑра иртекен куравсене тӑтӑшах хутшӑнаҫҫӗ маттурскерсем. Хӗрарӑм куҫӗ тӗслӗ тӗнче ятпа йӗркеленӗ хальхи курава вара Андриян Николаев ентешӗмӗр уҫлӑха пӗрремӗш хут вӗҫнӗренпе 55 ҫул ҫитнине халалланӑ. 19 хӗрарӑмран тӑракан ушкӑн Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи пӗр шкулта 10 кун пурӑнса Андриян Николаев ҫуралса ӳснӗ тӑрӑха ӳкернӗ. Хуть те ӑҫта кайсан та шывӗ-и вӑл, йывӑҫҫисем-и, унта ытти япаласем пурте вӗсем Андриян Григорьевич ҫинчен. Ҫавсене вӗсем чӑнах та кунта картинӑсене пӑхан та питӗ вӑйлӑ ӳкернӗ, нумай темӑсемпе. Унта пирӗн Шуршӑл енчи картинӑсем те пур, Андрейпа ҫыхӑннӑ. Унӑн амӑшӗ те пур, портрет амӑшӗ. Тӗрлӗ нумай питӗ чун-чӗререн ӳкернӗ ӳкерчӗксем. Ҫулсерен пӗрле пуҫтарӑнса ӳкерме май тупакан хӗрарӑмсем ырӑ йӑлана малалла тӑсма шутлаҫҫӗ. Кокель ячӗллӗ хӗрарӑмсен пленэрне вӗсем халиччен Турцире, Чулхула облаҫӗнче, Питӗр хулинче, ҫавӑн пекех республикӑри тӗрлӗ районта йӗркеленӗ. Ҫитес вӑхӑтра вара Крыма ҫитес тӗллевлӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Александр Магарин, Андрей Шоклев.